Teşekkürler Koray Baloğlu. Kemerburgaz'dayız. Metin Oktay tesislerindeyiz. Senin de söylediğin gibi gerçekten çok kıymetli, çok önemli bir misafirimiz var. Yine aynı ekip toplandık. Avusturya'da kampta en son bu ekip birlikteydik. Yine sıcaktı hava. Öncelikle teşekkür ederim. Biraz da bekletmek durumunda kaldık Mertens'e. Ve hoş geldi diyelim. Teşekkürler. 3 sene önce Lucas Torreira ile birlikte aynı uçaktan İstanbul'a indiler ve sonrası artık tarih. Gerçekten 3 şampiyonluk ve o anlarda İstanbul'a gelirken hayal ettiği ve şu anda yaşadıkları nasıl gelişti kendisi adına? Tabii ki 3 seneyi uzun dinlemek değil ama genel olarak ne bekliyordu, ne gördü, neler yaşadı? Comme il dit, hein, on est arrivé avec le même avion et cette semaine on a parlé de ça que c'était quelque chose qu'on rêvait mais on ne pouvait jamais y penser et maintenant ça s'est passé comme ça et 3 titres plus tard, 5 coupes plus tard, une forte amitié plus tard et 3 ans très jolis de vivre ici. Je vais partir, je pouvais jamais imaginer. Evet, bunu konuştuk açıkçası. Aynı uçakta geldik, bunu Lucas'la beraber konuştuk. Bu hafta daha yeni konuştuk. Tabii ki hayaller kuruyorduk gelirken. Ancak şimdi baktığımız zaman mükemmel bir zaman geçirdiğimizi düşünüyorum. 3 şampiyonluk, 5 kupa, çok mutlu arkadaşlıklar ve 3 senede hayal edemeyeceğim mükemmel anlar yaşadık. Aslında kendisi de ilk geldiğinde bunu daha doğrusu ilk sezonun sonunda söylemişti. Biraz bir yıllığına buraya gelme planı vardı ama 3. sezonu tamamladı ve her geçen dönemde de performansının daha da arttığını gördük. Donc il y avait une performance beaucoup mieux. Kendisinden bunu bekliyor muydu? Est-ce que tu t'attendais à cette performance de ta part? Donc tu as fait beaucoup de choses pour le jeu. Est-ce que c'était ton plan? C'était mon plan de venir juste une année. Mais je pense que la dernière année, je sentais de moi-même que après de jouer tous les matchs avant janvier, j'ai pas raté un entraînement, j'ai pas raté un match. Que mon corps, ça réagit un peu différemment et j'étais un peu plus fatigué. Mais c'est normal et il faut accepter ça. Tu es pas toujours le même joueur que quand tu es jeune, mais je pense que j'ai donné tout ici dans ce club et ça m'a fait plaisir. Tabii ki geldiğimde bir sene kalma gibi bir planım vardı. Hiçbir şekilde 3 sezon kalacağımı düşünmüyordum. Ama bu sezon tabii ki Ocak ayına kadar her maçı oynadım, her antrenmanı yaptım. Ancak orada da vücudumun aslında daha farklı bir şekilde tepki verdiğini fark ettim. Tabii ki genç oyuncu olmakla daha yaşlı olmak arasında bir fark olduğunu hissettim. Tabii bu normal, hani tüm oyuncuların başına gelen şey. Ancak muhteşem bir sezon geçirdim burada. Buraya bir Napoli efsanesi olarak gelmişti. Napoli Donc, une légende de Napoli et tu orada as marqué le plus de sokaklarda buts. resimleri yer alan bir oyuncu Donc olarak là-bas, il y a des gelmişti. photos de toi à Artık bir Napoli. Galatasaray efsanesi haline Et geldi. maintenant, tu es devenu une Taraftarlar da hep böyle légende de söylüyor. Galatasaray. Kendisi Tous bununla les ilgili fans nasıl bir disent ça. değerlendirmede bulundu? Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à cela? Non, mais c'est très joli, je suis très content, je suis énormément fier que j'ai pu jouer sur cette équipe et sur cette société. Mais surtout qu'on a gagné ça, qu'on a fait des performances trop bien et c'était chouette de faire part de ce groupe et je sais dans le foot ça change beaucoup, ça peut changer très vite et qu'on peut t'oublier aussi très vite mais le plus important c'est que moi je vais jamais oublier ces 3 ans que j'ai passé ici en famille et en football. Tabii ki çok güzel, çok mutluyum. Bu konuda da çok gururluyum. Bu takımın ve bu camianın bir parçası olmaktan dolayı. Tabii ki her zaman için aynı performansları sergileyemiyorsunuz futbolculardan. Ve futbol dünyasında da her şey bir anda değişebiliyor. Çok sevilen olurken en çok sevilmeyen oyuncu da olabiliyorsunuz. Ancak buradaki bıraktığım iz her zaman için kalbimde, ben bunu hayatımın sonuna kadar taşıyacağım. Mertens için o ihtimalin çok olmadığını söyleyebiliriz. Donc il n'y a pas moyen qui t'oublie facilement. Peut-être pas Chiro mais moi oui. Chiro değil ama ben belki.
şöyle devam edelim. Bu seneye başlarken 3. sezon ve çok önemli bir isim. Kendisine çok yakından tanıdığı bir isim. Victor Osimhen buraya geldi. Napoli'den kendisini tanıdığını, Osimhen de buraya gelme konusunda Mertens'le yaptığı görüşmelerin etkili olduğunu söylemişti. Çok önemli izler bıraktı. Osimhen'le ilgili bir şeyler söylemek ister mi? Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à Victor? J'étais trop content qu'il était venu. Je pense que tout le monde a pu voir. Et je pense que Galatasaray a fait un grand travail avec ça. Et on a eu de la chance qu'il est venu chez nous et qu'il a montré qu'est-ce qu'il devrait faire. Et à la fin, il a fait. On avait eu malchance que Mauro il s'est fait mal parce que Mauro c'était le joueur, je pense, le plus important les premières 2 années. Et Victor, heureusement, il était là parce qu'en fait, il a pris ce trou et il a rempli. Açıkçası geldiğine çok mutlu oldum. Tabii herkes de Victor'un neler yapabileceğini gördü sezon boyunca. Galatasaray'ın burada çok büyük bir iş başardığını düşünüyorum. Tam Icardi sakatlandığında Osimhen geldi ve buradaki boşluğu doldurdu ve sezon sonundaki sonucumuzu elde ettik. Aslında takımdaki herkesle ilişkisi çok iyi. En baştan beri biliyoruz. Tous les relations avec l'équipe, au sein de l'équipe, c'est très bien. Donc avec les dirigeants, ceux qui travaillent ici, les footballeurs. Il y a un joueur que je voudrais te demander, Barış Alper. Second Ciro olarak çağırıyoruz. Donc deuxième Ciro, vous l'appelez. Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à Barış? Je pense qu'il est devant lui pour un choix important. Ou rester ou partir. Je pense que c'est un choix que seulement lui peut le faire. Et moi, personnellement, je pense qu'il est prêt pour faire un autre pas. Mais peut-être qu'il peut toujours rester. Mais c'est à lui de choisir. Je pense que quand je suis arrivé il y a 3 ans, il a fait des passes énormément en avant. Et c'est grâce à son travail, c'est grâce à la confiance du coach. Et grâce, il a pu jouer pour l'équipe, mais je me fais toujours une demande, c'est où son next step, c'est où son prochain step, et je pense que c'est quelque chose, c'est un moment très important dans sa vie. Tabii ki bence çok önemli bir oyuncu Barış ve burada şu anda baktığımız zaman kendisiyle ilgili bir karar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Hani burada kalacak mı yoksa bir sonraki adıma geçip başka bir yere mi gidecek? Tabii ki bu kararı kendi verecek. 3 sene önceki geldiğim ve gördüğüm Barış'la bugünkü Barış arasında çok büyük farklar var. Çok ileri gitti. Çok büyük adımlar attı. Hocanın ona duyduğu güvenle ve kendi çalışmalarıyla beraber çok büyük işler başardı. Ve bir sonraki adımını ben de çok merakla bekliyorum. Şunu da sormak istiyorum. 3 sezondur şampiyon oluyorlar Galatasaray'la birlikte. Ve tabii ki hepsi çok zor mücadeleler neticesinde ortaya çıktı. Bunların arasında ayrı bir yere koyduğu bir şampiyonluk var mı? 3 sezonun içerisinde ayrı değerlendirdiği bir şampiyonluk var mı? Tu préfères le plus, qui est plus spécial pour toi? Une belle demande, mais franchement, comme je suis comme personne, pour moi le plus c'est chaque prix. Parce que en fait cette année je voulais vraiment gagner la coupe parce que c'était la seule coupe que j'avais pas encore gagnée. Maintenant j'ai la Super Coupe, j'ai la coupe et j'ai le championnat. Alors tu as gagné tous les 3 coupes que tu peux gagner en Turquie. Alors pour moi cette année c'était le plus important, la coupe. À la fin je vais dire ouais bien sûr tu veux toujours gagner le championnat parce que c'est le plus important. Çok güzel bir soru aslında. Baktığımız zaman her bir kupanın benim için ayrı bir önemi var. Şimdi bu seneye geldiğimizde 3. senenin sonunda kazanmadığım sadece Türkiye Kupası vardı. Bu sene hem Türkiye Kupası'nı kazandım. Süper Kupam var. Tabii ki Lig Kupası var. Ama tek elde edemediğim kupa Türkiye Kupası'ydı ve bu sene onu elde ettim. Ve tabii bunun yanında da Lig Kupası da çok önemli. Ancak bu seneki en önemlisi benim için Türkiye Kupası'ydı. Şunu da sormadan olmaz. Kendisi de az önce bahsetti. Mertens Türkiye'nin en çok sevilen oyuncularından bir tanesi ama ondan daha popüler biri var ailede. Donc il y a quelqu'un de plus populaire que toi, Ciro. Şu an Türkiye'de en popüler figürlerden bir tanesi haline geldi. Sadece spor basınında değil, herkesin çok sevdiği bir isim. Bunu nasıl değerlendiriyor? Tabii ki dışarıdan bakınca tuhaf da gözüküyor olabilir ama gerçekten ça peut paraître bizarre quand on regarde l'extérieur, mais qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ça? Mais parce que moi et ma femme on parle souvent de ça. Je pense que les gens turcs
ils sont très gentils et très, tu vois, vous êtes fiers de quoi vous mangez, vous êtes fiers de le chai, vous êtes fiers de votre culture, mais vous êtes aussi très très bien avec les enfants. Et ça, c'est quelque chose que j'ai toujours dit à ma femme, même quand Chiro et on venait d'arriver, quelquefois on allait dans un magasin et il y avait des femmes ou même des hommes qui prenaient Chiro dans les bras et il n'était pas encore connu. Et je pense que c'est quelque chose qu'on a très très apprécié de les gens en Turquie, qu'ils sont très très bien avec les enfants. Tabii ki bu ben ve eşimin sürekli olarak konuştuğumuz bir şey. Açıkçası Türk halkına baktığımız zaman kendi kültürlerinden, işte çaydan, yemeklerinden her zaman çok fazla gurur duyuyorlar. Ancak bunun yanında da çocukları çok seviyorlar. Ve biz ilk geldiğimiz zaman da bir yere, mağazaya, işte restorana gittiğimiz zaman da daha Çiro tanımamış olduğu halde her zaman için gelip Çiro ile ilgilenirlerdi. Ve bunun buradan kaynaklandığını düşünüyorum, Türk kültürüyle alakalı. Şunu da sormak istiyorum. Dries buraya geldiğinden beri hep herkesin yüzünü güldürdü. Depuis que tu es venu, Takım tu as fait arkadaşların, heureux tout le monde, taraftarların, que ce yöneticilerin, soit les tekniklerin, fans, herkesin yüzünü güldürdü les ama dirigeants, bu tes hafta coéquipiers. biraz duygusal anların yaşandığı bir Mais cette sekans semaine, vardı. donc, Şampiyonluk kutlamalarında eşiyle birlikte sahneye avec ta çıktıkları femme, an. vous êtes allés sur Sadece le onlar podium. değil, sadece Galatasaray taraftar değil, Türkiye'deki futbol severlerin Donc tout le büyük monde bölümü çok en duygulandı. Turquie. Donc O anda neler hissetti? qu'est-ce que tu as Tarif ressenti à ce edebileceği moment-là, şekilde ise de ifade façon à etmesini expliquer? isterim. Est-ce que tu peux dire en quelques mots? Je ne vais pas pleurer de nouveau parce que cette semaine j'ai trop pleuré déjà. Mais je pense que dans les lacrimes que vous avez vues, tu as vu que j'étais très content, je me suis très amusé pendant 3 ans. Et surtout, bien sûr que si tu gagnes, ça aide à être content, ça aide à te trouver bien dans un endroit. Mais vraiment, on a trop aimé de vivre à Istanbul. Parce que après Naples, que j'ai été 9 ans, c'était pas facile de partir. On devrait chercher une nouvelle maison. On a trouvé vraiment un endroit où on s'est trouvé trop bien. L'école de Chiro, où on habite, la maison, le club, tout était parfait. C'est pas facile de trouver un truc parfait. Et c'est pour ça que je pense qu'on a tellement pleuré parce qu'on doit partir de nouveau. Açıkçası bu hafta çok fazla ağladım. Onun için daha fazla ağlamayacağım. Baktığımız zaman bu 3 sene boyunca çok mutlu oldum ve çok eğlendim. Tabii ki burada kazanmamızın da, her zaman kazanmamızın da bizi iyi hissetmemizde bir etkisi olduğunu düşünüyorum. İstanbul'da ailecek biz yaşamayı çok sevdik. Napoli'de 9 sene yaşadık. Kolay değildi bir anda değiştirmek, ancak buraya geldik, yeni bir ev, işte yeni alışkanlıklar derken Ciro'nun okulu, takım, burada güzel bir uyum sağladığımızı düşünüyorum. Ve bunun için de kolay olmadı bizim için ayrılacağız diye.